咁呢度咧，其實我就因為本身已經有個 save path 噶啦嘛，因為嗰個 file dialog 已經整咗啦。咁所以咧，我而家咧只需要 specify 兩個 path， 一個就係 top language save 嗰個 SRT 啦，同埋 bottom language save 個 SRT 咯。咁我而家就直接俾個名佢啦，叫做 top language SRT。咁個 SRT 我就揼死個名佢噶啦。咁但係個 directory 咧就 base on 我個 save path 咯。咁因為我上面咧本身已經有個 path lib 呢度咧 import 咗啦 path 啦，我只需要將嗰個 path 咧 top language path 啦叫佢做嗱呢度啦 path， 跟住然之後 top language path dot write text， 跟住 encoding 等於 UTF-8， 即係中文、英文、日文乜文都 read 到啦咁樣啦，咁我就 OK 噶啦，即係我 save 個 file 呢度，譬如 top SRT file 咁樣，咁我要 define 咗個 top language path 啊嘛，係咪？咁我 top language path 就係 whatever 撳 download 個 dialog box 嘅時候，你揀咗個 folder 啦，然之後咧應該咁樣就會好睇啲。我通常都會用個 string， 因為我直接 pass 個 string 嘅 object 就 OK 啦嘛。咁呢個叫做 save path，OK， 跟住就叫做 underscore，sorry I mean slash 唔係 underscore， 咁就叫做 top lang SRT。.srt， 因為我 save as 一個 script 嘅 file 啊嘛，其實係一個 text 嚟嘅 ，OK？ 照版煮碗啦，咁我整埋個 bottom 啦，咁呢個叫 bottom 啦。嗱呢個 file 就等於我頭先講咗啦，用 path lib read 咗啦。嗱，因為我仲要 write 一個 text 嘅呢度，應該係咁樣嘅。咁我 suppose 要入一堆 script 嘅 text 喺度噶嘛，係咪？我打住呢個先，咁我呢個整埋 bottom 先啊，就等於 bottom 啦。咁呢個 suppose 係一堆 text 嚟噶嘛，係咪？咁呢堆 text 其實就係咩咧？就係我譬如叫做 top language text 咁啦。咁呢個 text 其實就係因為我上面 upload 嘅時候咧，已經喺 text area 2同 text area 3已經 output 咗堆 text 啦嘛。咁所以換句話講咧，我只需要攞翻我 whatever 我喺個 text area 2同埋 text area 3嘅嘢，變成一個 text 寫落去 top SRT 嘅 file 同埋 bottom SRT file， 撳 download 嘅時候咪就可以自動 save 落去 file name 個 path 咯。OK， 咁所以咧我只需要將 text area 2， 因為我係喺上面嗰個 language 嘛，係咪 ？which is 係 text area 2度有啦。照版煮碗啦 1.0 即係第一個 character 一路去 all the way to the end 啦，去到尾啦。咁我將呢個抄埋落去 bottom language。bottom language 就係我個 bilingual script 入面嘅下面嗰個字幕啦。咁 which is 係擺 text area 3噶嘛。OK， 咁我而家咧就可以 replace 咗呢個 top SRT file， 做呢個 top language txt 啦 ，whatever 我 text area 2 get 到嘅 text 掉落去嗰個 top SRT 嘅 file 嗰度啦。OK， 佢就係寫落去呢個 path 度咯。咁照版煮碗啦 ，bottom language txt 啦，咁應該就 OK 噶啦。run 一次試下先 ，Control F5。照版煮碗啦，用翻 upload file，upload 一個 bilingual text 啦，因為我已經寫咗一堆嗰度啦。如果唔係，你就睇翻我上一條片咧，喺 template 嗰度 download 嗰個 file， 你自己攞嚟試啦。咁我而家求其攞個 combine 嘅 text 啦 ，open 啦，
咁我 suppose 應該有 output text 啦，上面呢個 top language 係英文啦，係咪 ？bottom language 再下面啦，廣東話啦。咁我而家試下撳 download file， 咁就應該要試我揀個位置。咁我而家咧求其揀 G drive 即係我隻手指啦，你可以擺你中意擺嘅位置啦。咁我就 select folder。咁我 suppose 應該有兩個 file 寫咗落嚟嘅 ，close 咗佢先。Window E， 嗱我即係開翻我個 G drive 啦，我見到有啦，呢個串錯字，我串咗 ANG， 見唔見到呢度 ？Top ANG 唔係 LANG， 咁呢個 suppose 係英文啦，呢度啦，英文嗰個 file 啦，因為第一句我記得係 to speed up，OK，咁即係換句講，我下面呢度應該有個 bottom 嘅 LANG 嘅 SRT 啦。咁我依家揾嗱呢度啦 ，bottom， 嗱呢個就係廣東話咯。咁換句話講咧，即係頭先 upload 完我個 bilingual text， 跟住撳 download 之後咧，就會同我分咗兩個 file save 落去我 specify 嗰個 folder 度咯。咁我其實應該加一句嘢叫做咩 ？You've upload successfully 咁 whatever。改翻少少嘢先，因為頭先呢度咧，我叫做 top lang 啊嘛，應該係咪？咁我唔應該 ANG 嘅，加翻啦 ，Control F5 run 一次先，等佢 load 個 memory。OK 得。咁我而家可以將呢個 Python script split SRT 咧攞出咗先，我將佢變成一個 executable， 即係一個 program 啦。咁我就開 command prompt。開 AutoPy to exe 啊 ，OK， 咁我而家入翻我個 virtual environment， 入翻 AutoPy to exe 應該係咯撈緊掂，咁用翻呢個 package 啦，咁都係啦嗰句啦，如果你想睇下點樣裝呢個 package 去 convert 你個 Python script 做 program 咧，你就睇翻右上角條片啦。你見到我之前有兩條片都係做同樣動作噶啦，咁我就喺 script location 撳完之後啦，咁你揀你個 script 去邊啦，咁我就揀咗我個 script 啦，咁我 script 就係 split underscore SRT 啊嘛，係咪？我係 one directory，OK， 因為你可以揀 one file 就即係淨係得一個 file 啦，咁因為我唔係一個 file 啊嘛，有一餅嘢嘅，咁我就 one directory 啦。咁我就唔會 console base， 我係 window， 因為好似你撳個 window 出嚟，好似你頭先見到我咁啦。跟住 icon 你可以 set 啦，咁我冇 icon 啦，咁唔需要啦。additional files 就睇下你究竟有啲乜嘢 package。我印象中我就咁用 Python 跟機嗰啲咩 path 啊咁嗰類咁嘅 package。咁我就咁由佢先啦。如果真係唔記得嘅，你咪之後補翻都冇所謂嘅。咁 advanced 呢度咧。睇下有咩教啦，都好似冇嘢教嘅，我嘅印象中係啦。我有得 set version，OK，我有 max specific 係唔好理佢啦。咁跟住 settings 啦，咁你就揀你個 output directory 咯。咁 by default 佢就掉咗去唔知咩 output folder， 咁我通常都會 browse 啦，去翻一個你預定嗰個 folder 啦。咁我嚟講，我就擺翻我嘅手指入面。app 呢個 folder 入面啦，你見到我之前已經整咗兩個 program 噶啦，我而家就咁 app 啦 ，select folder 啦，咁基本上就 set 晒所有嘢噶啦，而家就可以 convert Py to exe 啦。喂，掂啦 ，open up folder 先。嗱，而家呢個啦 ，split SRT 啦，讀入去之後咧，我就揾翻呢個啦 ，executable，double click 佢。有嘢啦，哇 ，very good， 試多次啦 ，upload file， 揾個雙語字幕啦，呢個啦 ，open 啦，嗱咁佢而家同我分咗 top 啦，即係上面英文啦 ，bottom 就係 output 啦，咁我而家 download file， 咁都係啦，好似我頭先咁 download 翻去 app folder 先 ，OK， 咁我而家 close 咗佢啦，去翻我 app folder 呢度啦。應該就有兩個 file 嘅，係啦 ，bottom lang 同埋 top lang 啦。咁個 top lang 應該就係英文字幕，係啦。
咁 bottom 應該就係廣東話嚟嘅。OK， 搞掂啦。咁即係呢個就係我個新嘅 app 啦。通常我都會出翻去啦 ，deactivate 咗佢啦 ，exit，咁啊搞掂啦。